Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Nkauj Hnub. Hnub no kuv Nkauj Hnub kuj zoo siab kawg nkaus uas tau txais ib txoj me neej neeg los ntawm ib tug niam laus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tuaj thiab. Txoj me neej neeg no muaj lub npe hais tias koj deev thiaj li zoo nyob xwb. Kuv Nkauj Hnub thov ceeb toom, yog hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis nyiam mloog txog txoj kev sib daj sib deev los yog tias tham txog tej kev uas sib daj sib deev es hais lus tas laus no, ces kuv thov caw koj mus mloog nyob rau lwm tshooj. Ho yog hais tias koj xav hais tias tej me lus tham tas laus no yog tias tham ua kev lom zem kom laug lub caij lub nyoog xwb no los kuv thov caw koj los koom nrog kuv Nkauj Hnub. Tus me niam laus koj kuj tau hais tias, kuv ces kuv yog ib tug niag ntxhais, tab sis li kuv no mas kuv niam yug tau wb ob leeg ntxhais xwb ces kuv niam hlub hlub wb tas zog. Kuv ces kuv yog tus ntxhais hlob, kuv yog tus ntxhais hlob nyob rau hauv peb lub tsev no, ces kuv niam lawv yeej hlub hlub kuv tas zaj tas zog li. Thaum no kuv tshuav kuv tus niam hluas yau kuv thiab kuv ib tug nus xwb. Kuv tus nus no ces nws yog tus yau kiag. Nyob li ntawd kuv niam ces kuv niam muaj me nyuam tab tab tas zog li. Ces kuv twb muaj hnub nyoog lawm, kuv twb muaj txog li 10 xyoo lawm ces mam li muaj kuv tus niam hluas. Tam sim no ces kuv muaj li 15 xyoos no ces kuv tus niam hluas nyuam qhuav muaj li 5 xyoos xwb. Ho tus kwv yau ces nyuam qhuav muaj li 2 lub xyoos xwb thiab. Thaum no ces kuv twb loj loj li no lawm thiab lauj. Kuv twb loj loj li no lawm, kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hlub hlub peb tas zog. Peb no ces peb yeej ua ib lub niag xa naus yeej tsis tshua nyob deb, nyob deb tsis tsawg ntawm peb lub niag zos no thiab. Ces ib ob hmos twg ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej mus pw zov qaib li ib hmos ces lawv mam li los. Thaum no ces kuv twb tiav hluas nkauj kiag lawm thiab lauj. Kuv mas kuv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ua paj ntaub tas zog li ces tej hnub tsis mus ua dab tsi nyob rau hauv tsev xwb ces kuv yeej mus ua paj ntaub. Kuv yeej mus ua paj ntaub nrawm kuv tej phooj ywg tej thiab kuv yeej los ua paj ntaub noj ib pluag tag nrho ces ntxuav kiag tes som tes huv si, ces rau rau siab loo los ua kuv daim me paj ntaub xwb lauj. Thaum no mas yog ib tug ntxhais mas yus nquag nquag tas zog li rau qhov niam thiab txiv lawv, kuv niam lawv yeej qhia qhia peb hais tias yus yog ib tug ntxhais lawm yus yuav tsum nquag nquag. Tej dej num hauv tsev ces yog yus ib leeg ua tag nrho xwb mas yus thiaj yog tus ntxhais zoo. Thaum no ces yus yeej nquag nquag tas zog li thiab yeej ua num sawv los sawv ntxov 3 4 moos xwb mas yus twb sawv los ua tshais lawm. Yog hnub twg yus nyob yus tsis mus teb no ces yus li 6 moos uas tsaus ntuj kiag qhov muag xwb ces yus twb noj hmo tag. Ho yog tias yus mus teb no los kiag 7 moos 8 moos tej no, thaum yus npaj tau ces yus yeej noj hmo ntxov yus yeej pw ntxov. Nyob li ntawd kuv ces kuv yog tus neeg kheev tham lus tag zog thiab ces kuv kuj muaj cov viv ncaus phooj ywg coob coob ob peb leeg tuaj cuag kuv zov tas li. Lub sij hawm thaum uas yus noj hmo tag nrho ces lawv yeej tuaj cuag yus zov, lawv yeej tuaj ua si ntawm yus. Peb ces ua ib pab me nyuam ntxhais hluas nkauj nyob ua ke ces nyiam nyiam tham pem thiab los nyiam nyiam tham pem txog kev hluas nraug. Koj tham hluas nraug es koj tham li cas? Es yog tias ib tug hluas nraug twg es tuaj nrog koj nyob ces tag kis ces koj coj mus tham rau koj tej phooj ywg tag. Tab sis yeej tham qhov ncaj ncaj xwb, qhov tob tob, qhov uas nkhaus zog lawm ces yus yeej txaj muag thiab yus yeej tsis muab tham tawm thiab. Thaum no ces kuv hnub nyoog twb muaj li 15 yuav ntau li 16 xyoo. Kuv yeej tham tham hluas nraug thiab os, tab sis yeej tsis pom ib tug hluas nraug uas ntxim siab li ces hais txog kuv lub me cev nkauj xwb ces yeej tsis tau muaj leej twg kov li. Kuv sab me tes los twb tsis tau muaj leej twg tuav, yus kuj yog ib tug ntxhais uas txim txiaj kawg thiab. Thaum no kuv kuj tham tham hluas nraug no los mus nyob rau ib hnub no ces peb tseem nyob. Peb tseem nyob ces kuv yeej niaj hnub ua paj ntaub tas li, hnub twg yog nyob ces kuv yeej ua paj ntaub, hnub twg yog nyob ces kuv yeej ua paj ntaub los. Thaum no ces kuv ua paj ntaub twb yuav luag li tav su ntawd lawm ces kuv tseem tus kuv muaj ib tug phooj ywg. Kuv tus phooj ywg no ces nws haj tseem tuaj los ces nws tshwm plaws ntawm peb qhov rooj, kuv mas kuv zaum ntawm qhov rooj tab sis kuv ho zaum nyob rau sab hauv tsev ces nws tshwm tuaj tuaj nrad tuaj tshwm plaws ntawm peb qhov rooj. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, es kuv ua dab tsi xwb? Ces kuv txawm hais tias, o, koj tuaj los? Koj tuaj muaj dab tsi os? Ces nws hais tias, tsis muaj dab tsi, coj hluas nraug tuaj nrog koj nyob hais lus ua si xwb. Ces kuv tias, ab, txhob dag nrag mas. Thaum no mas kuv ho tsis tau pom ob tug hluas nraug tshwm ces ob niag mas tshwm kiag ces ob niag tias, hluas nkauj ne, koj ua dab tsi os? Thaum hais li no, kuv tus phooj ywg ntawd mas nws tus hluas nraug, tus uas ob niag coj tuaj no mas yog tus hluas nraug tus phooj ywg xwb. Tus hluas nraug no mas ib nyuag zoo nraug zog kuv tus phooj ywg, kuv tus viv ncaus ntawd tus hluas nraug thiab os. Thaum no ces kuv tus viv ncaus txawm hais tias, koj twb tsis ua dab tsi, koj ua paj ntaub xwb ces koj nrog tus aib no nyob, es koj nrog tus aib no nyob es nrog nws tham pem ua si thiab es ib chim es nws mam, ib chim ob niag mam li ob niag yuav mus tsev no ces kuv tus hluas nraug mam li los hu nws. Ces kuv txawm hais tias, o, ua li ntawd los kuj tau kawg tsis muaj dab tsi. Ces kuv tus viv ncaus ntawd txawm hais tias, aib, es koj puas kam nrog peb tus viv ncaus no nyob thiab? Ces tus hluas nraug lawv txawm hais tias, kuv kam kawg mas, es neb mus kuv nyob ib pliag kuv mam li los. Thaum no ces tus hluas nraug no kuj nrog kuv nyob los ces nws hais lus zoo zoo tas zog rau kuv li thiab. Tus hluas nraug no mas nws yog ib tug neeg uas zoo nraug loj siab ntshua ces yag txias xwb. Nws hnav cov tsho puab puab cev thiab mas xev xij tas zog li. Yus yeej xav, thaum yus pom thawj zag no xwb ces yus yeej xav hais tias yog yus lam tau khawm nws me duav ntshe yus cas zoo. Wb kuj sib sib tham ces tus hluas nraug no mas yeej hais lus zoo zoo thiab hais lus luag nyav rau kuv xwb thiab. Ces nws haj tseem thov tau kuv tus lej xov tooj. Wb kuj nyob nyob li ib chim zog, thaum no ces nws kuj tias nws rov qab mus lawm ces ob niag kuj rov qab mus ces kuj mus tsev. Nyob li ntawm tus hluas nraug no mas lub zos mas nyob tsis tshua deb peb lub zos xwb. Caij tsheb cav no ces mus pab mam li peb plaub caug nas this ces twb ho mus txog. Tab sis peb ho nyob rau pem roob ces twb tsis ho zoo ib yam nyob rau nram nroog thiab los. Peb plaub caug nas this no nyob rau pem roob ces kuj ib nyuag qhov lawm thiab. Ces thaum no kuv tus hluas nraug nws mus lawm los nws yeej tha xov tooj nrog kuv, nws yeej hu xov tooj tuaj rau kuv tag li. Ces wb twb sib tham sib tham sib tham los mus ces wb twb sib tham los tau li peb lub hlis no. Thaum sib tham tau peb lub hlis no ces wb sib tham ua sib swm lawm na. Nws kuj tuaj hmo puav tuaj nrog kuv nyob thiab, tej thaum ces nws kuj ho tsis tuaj, tej thaum ces ob niag ob leeg tuaj nrog wb ob viv ncaus nyob. Thaum no ces wb sib sib tham ces wb sib sib swm siab tag tas zog li lawm lauj. Ces muaj ib hnub no ces kuv kuj ua paj ntaub thiab, peb kuj nyob thiab ces kuv kuj ua paj ntaub. Tab sis nyob rau hnub no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv pem pub npua nyob rau pem teb lawm. Ces hnub no ces ho yog hnub uas kuv nyob. Kuv ho nyob ces kuv niam lawv ho pais lawm lauj. Ces kuv ua paj ntaub ces hnov kuv tus hluas nraug, hnov kuv lub xov tooj nrov nrov ces yog kuv tus hluas nraug hu tuaj. Ces kuv txais ces kuv hais tias muaj dab tsi. Ces wb tseem tham txog txoj kev sib hlub sib nco los ces nws hais tias kuv puas nco nws, ces kuv hais tias kuv nco nws kawg es nws puas nco kuv thiab. Nws tias nws nco kuv tshaj plaws li, sim me neej no mas nco kuv qhuav siab qhawv, nco npaum nkaus thaum es yus nqhis nqhis dej yus nce tej niag plag toj es tshav kub kub es yus nqhis dej ntawd. Kuv tus hluas nraug no mas nws txawj seev suab thiab nws hais tau lus mos mos qab qab zib mas ua rau kuv lub siab qaug lawm rau. Thaum no ces wb sib tham sib tham no los mus no ces kuv tus hluas nraug pib hais tej neeg lo lus mus rau txoj kev sib daj sib deev lawm lauj. Ces nws txawm nug tias, es koj loj li no koj puas tau mob rau hluas nraug kov li? Koj lub mis koj puas tau mob rau hluas nraug kov? Ces wb tseem sib tso dag li no los sib tso dag sib tso dag li no mus ces kuv yeej qhia tias kuv tsis tau muab. Tso dag los hais tiag los hais rau wb kaj siab ces yeej kam ces nws hais rau kuv hais tias yog nws tuaj txog es kuv muab rau nws es kuv puas kam no ces kuv hais tias qhov kuv kam thiab tsis kam ntawd mas kuv xav kom wb sib yuav tso es wb mam li muaj txoj kev sib hlub. txoj kev niam txiv es thiaj li yog. Kuv hais li no rau nws ces nws hais tias, o, kuv yeej yuav yuav koj, tab sis nyob rau thaum no mas twb yuav ze txog lub caij uas nws txog peb caug, tshuav li peb plaub hlis ces txog peb caug lawm. Nws hais tias kuv yeej yuav yuav koj mas, tab sis twb yuav txog peb caug ces txog peb caug wb mam sib yuav yom. Nws tseem hais li no rau kuv ces kuv tias, a, es yuav txog peb caug mas yuav ces kuj txog peb caug mam li ua. Wb pheej sib cog dag li no ces nws hais tias, kuv hais tiag tiag hos, es kuv yeej yuav yuav koj xwb ces koj tseem muab rau kuv ua tam sim no yog kuv yeej yuav yuav koj, ho tsam lwm hnub los kuv yeej yuav yuav ua koj li hos. Nws pheej tso dag li no rau kuv ces kuv kuj tias, koj hais kuj yog kawg mas, tab sis ua hnub no thiab lwm hnub ces kuv cia yeem ua lwm hnub os. Ces nws kuj hais tias hnub no thiab lwm hnub ces ib yam xwb los mas, es koj muab rau kuv tam sim no tsis tau los? Wb twb sib hlub tag npaum li no lawm na. Ces tus hluas nraug no yog tus hluas nraug uas zoo nraug uas kuv nyiam nyiam thiab los. Yus nyiam nyiam tus hluas nraug uas kuv yeej paub lawm hais tias tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug twg uas nej nyiam nyiam ces nej yeej cia rau nws yeej siab li ntag. Nej tos tsis nrhw nws taij xwb ces nej twb maj maj muab rau nws. Thaum no ces kuv kuj nyiam nyiam nws thiab ces kuv kuj teb tias tau kawg. Thaum no ces li ob hmo tom qab ces nws kuj rov qab hu tuaj ces nws tias nws tuaj saib kuv no ces kuv tias aw ua li ntawd. Tuaj los tuaj no ces nws nug tias kuv niam thiab kuv txiv lawv mus dab tsi lawm. Ces nyob rau ncaj hmo no thiab los kuv niam thiab kuv txiv lawv haj tseem li mus teb lawm. Lawv haj tseem mus pw zov qaib zov npua nyob rau pem teb lawm thiab los. Ces kuv haj tseem qhia rau kuv tus hluas nraug hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv mus pw pem teb lawm. Haj tseem hais li no, ces kuv tus hluas nraug tias aw, ces zoo kawg mas. Es kuv tias, es koj nug kuv niam thiab kuv txiv lawv muaj dab tsi os, koj xav nrog lawv tham los yog muaj dab tsi? Kuv tus hluas nraug hais tias, o, tsis muaj thiab os, kuv lam nug xwb. Kuv lam nug seb lawv ua dab tsi thiab lawv puas nyob lawm xwb. Thaum no ces kuv tus hluas nraug tias, ib chim kuv tuaj ua si koj na. Ces kuv tias, aw, tau kawg mas, tuaj mas kuv kuj nco nco koj thiab. Ces kuv tus hluas nraug tuaj los, kuv tus hluas nraug wb no mas wb sib tham mas wb twb sib tham los ntev li no lawm ces wb txoj kev sib hlub ces yeej sib puag, wb twb sib khaws yeej sib hnia li na. Ces kuv tus hluas nraug tuaj ces twb yog 9 moos, twb 8 moos txog 9 moos no kuv twb tsaug log looj hlias. Kuv tsaug log looj hlias lawm ces kuv hnov tsheb nrov nrov tuaj ces kuv khob khob qhov rooj, hais tias kom kuv qheb qhov rooj no ces kuv mus qheb kiag qhov rooj xwb ces kuv tus hluas nraug twb khawm nkaus kuv. Kuv tus hluas nraug khawm nkaus kuv ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv hais tias, no no kuv tus hluas nraug li wb mus ntes taws. Nyob li ntawm peb no mas peb muaj lub niag tsev loj thiab peb muaj lub niag tsev khua txua ntawm lub niag tsev loj. Lub niag tsev khua no ces nws txua kiag ib qho ntawd xwb ces nyias kuj muaj nyias kuj puab kiag lub niag qhov rooj ntawd thiab. Ces wb tseem zaum ntawm lub niag tsev khua, wb tseem tham tham lus thiab wb tseem nyob nyob ntawd ces kuv tus hluas nraug hais tias, kuv tus hluas nraug yog nrog kuv pw es kuv puas xav li cas, no no es nws tsis xav mus tsev. Nws txawm hais li no, ces kuv hais tias, nrog kuv pw tau li cas na? Yog koj yuav pw no ces kuv mam li kho chaw rau koj pw. Ho yog hais tias koj hais tias koj yuav nrog kuv pw no mas kuv tsis kam. Koj nrog kuv pw ces thaum peb dab peb qhuas ces yog koj tsis yuav kuv ces koj yuav nrog kuv pw tsis tau. Wb tseem hais qhov no ces wb sib hais sib hais sib hais ces kuv hais tsis yeej kuv tus hluas nraug li lauj. Nws yeej hais rau kuv hais tias txawm li cas los nws yeej yuav yuav kuv xwb es kom cia nws nrog kuv pw xwb. Hais hais ces kuv yeej tsis kam li lauj. Kuv tsis kam ces kuv tus hluas nraug txawm hais tias yog kuv tsis kam no ces kom kho chaw es nws nrog peb pw xwb es kho chaw rau tim lub txaj qhua es nws pw, es nws pw ua peb luag thiab. Nws hais li ntawd ces kuv haj txawm tias aw, ua li ntawd los tau kawg. Vim kuj yog yus tus hluas nraug yus kuj hlub hlub nws tas zog li thiab ces kuv kuj tias aw, tau kawg. Thaum no ces wb muab niag tsheb cab coj los cia rau hauv tsev. Muab tsheb cab coj los cia rau hauv tsev ces wb mus ces kuv kho chaw. Kuv kho chaw rau tim lub niag txaj qhua, kuv muab kho kho tau kiag chaw tag nrho ces kuv hais tias kuv tus noob nkawd pw rau hauv txaj, hauv kuv niam lawv txaj ces kuv yuav mus nrog niag pw, tsam niag tsis tau luag es koj pw qhov no na. Es li cas no los tag kis pom kev koj mam li mus tsev. Nws hais li no, kuv hais li no rau nws ces nws hais tias Ua li ntawd los mas. Thaum kuv kho thawj chaw tag li no, ces nws hais tias nrog kuv nyob ib pliag koj mam mus, ces kuv hais tias twb lig lig lawm ces kav tsij pw. Kuv sawv tsees ces nws rub rhe kuv sab tes mus puag kiag rau hauv, muab kuv puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag los. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias es koj tseem cia kuv ib leeg pw tiag tiag li los? Es kuv twb xav hais tias es koj yuav nrog kuv pw no, es koj kho chaw ob leeg pw no ne, koj twb kho yog dav dav ne, es cas koj tseem cia kuv ib leeg pw xwb ntag, es koj tsis hlub kuv los? Kuv tus hluas nraug txawm hais li no rau kuv ces kuv hais tias tsis yog na, kuv hlub koj kawg mas, tab sis nyob ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv tsev, nyob ntawm peb tsev no yuav txhaum peb dab peb qhua lawm, thiab kuv nrog koj pw tsis tau hos. Kuv twb hais rau kuv tus ntaub nkawm hais tias peb peb leeg pw rau hauv es kuv yuav mus pw thaiv ob niag tsam ob niag tsis tau lug. Ces kuv tus hluas nraug hais tias niam ntshai dab tsi na, wb twb pw qhov no ne, ib pliag koj tus ntoo quaj li cas ces wb mam li mus ntxias xwb los mas. Tsis ntshai li os. Kuv tias tsam muaj neeg pom lawv hais yus li, tsam muaj neeg pom txaj muag lawv qhia kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv cem cem kuv. Nws tias koj thiab kuv tsis qhia nej twg cas qhia tau na, tshaj ntuj teb qas tag hmo li no. Thaum no ces muab fais tua thiab los, muab fais tua ces kuv kam tsis yeej kuv tus hluas nraug li ces kuv ua ib siab nrog kuv tus hluas nraug pw ces kuv tias pw los pw, muab fais tua kiag ces kuv tus hluas nraug twb muab kuv tshawb los, nws twb muab kuv tshawb. Ces kuv hais tias nws ua dab tsi li ntawd, nws tias hluas nkauj hluas nraug poj niam txiv neej pw ces hais tsis ua li no los mas, es tsis ua li no yuav ua cas no, koj thiab kuv wb sib hlub tag npaum li no na. Ces kuv tus hluas nraug ces muab kuv deev los ntuj, muab kuv deev mas zoo nyob tiag tiag. Thaum no mas yus nyuam qhuav hlob xwb thiab, yus tej me teb ces twb tsis tau fab li. Nyuam qhuav tuaj cov me nyuam uas plaub tsib nyam uas daj daj nyob rau ntawd xwb tsis tau fab. Tus me hluas nraug los nws li yeej tsis tau fab li thiab. Thaum no nws tib rab tawv tawv thiab ces ua kuv mas zoo nyob tiag tiag li los. Hmo no ces nws muab kuv ua li peb los yog tias plaub teg diam, ces nws ua ua kuv no mas zoo nyob tiag tiag li. Nws muab kuv nwj, nws muab kuv hnia, nws muab kuv ua mas zoo nyob tshaj plaws. Nws muab ua nyob ntawm lub lub txaj wb pw no mas peb puas txiag xwb mas yeej muaj ntsis nrov. Ces wb ua no ces nws yeej nrov kis koog kis koog kis koog li no. Tab sis nyob rau kuv lub ob tug noob ces kuj tsaug zog kuj li tsis hnov. Wb yeej ua txaj nrov kis koog zoo nyob, yus tsis kam nraj nrov, yus nraj me ntsis xwb. Yus ces zoo nyob tiag tiag li, ces tsuas pom ua pa sib hloov pa tsis tau li. Ua pa ces hawb ig huag xwb. Thaum no mas zoo nyob tiag tiag li. Ntsaj los tsis zoo ntsaj nrov, tsis pom qab ua lub suab sab li cas li. Thaum no kuv tus hluas nraug muab kuv ua tag nrho ces nws tias, O, koj es loj loj siab siab thiab, koj yog neeg puv puv thiab mas koj khoom nruj tiag tiag. Kuv ua mas zoo ua tiag tiag li los txawj zoo nyob tshaj plaws rau kuv li, es puas zoo nyob rau koj thiab? Ces kuv tias, Zoo nyob kawg. Nyob ntawm li kuv tus hluas nraug no ces nws yeej ntsaj tshaj plaws li, nws txawj txawj ntsaj ces nws yeej ntsaj. O, nws ntsaj ces kuv yeej quag tsis tau nws lub suab me suab ntsaj li los. Ntsaj tau zoo nyob tiag tiag li. Thaum uas nws ntsaj thiab ces ua rau kuv haj yam muaj a los nrog nws nyob. Muaj kua tiag tiag, ua mas tsis hnov tau tias zoo tshaj plaws, tsis xav tsum li. Nyob rau thaum no ces wb kuj pw pw, wb sib puag pw. Ces txog li 3 moos no ces nws hais tias, O, kaj ntug lawm ces nws yuav mus tsev. Txog lub sij hawm uas Hmoob sawv lawm thiab ces nws yuav mus tsev tsam Hmoob tuaj pom es txaj muag. Thaum nws hais li no ces kuv tias, Ua li ntawd twb yuav kaj ntug thiab ces mus los nws mus nws. Ces nws ho tseem muab kuv ua ib teg tag thiab ces nws thiaj li mam mus thiab los. Mas thaum uas yus lawv tsis tau muab yus ua no mas yus kuj tsis nco lawv li twg luaj li twg thiab. Tab sis lawv muab mus yus ua ib teg tag tag nrho lawm ces yus cia li paub nyiam lawv rab me qau li lauj. Yus cia li paub nyiam li txiv neej, paub nyiam lawv rab qau li ces yus cia li nco nco txiv neej tas zaj tas zog li. Wb ces siav plias rau txoj kev sib ua no xwb los. Ces kuv tus hluas nraug mus tsev lawm. Ces hnub no ces nws hu xov tooj tuaj rau kuv, wb ces wb yeej tham xov tooj tas li tas li no, tham xov tooj raws txoj kev nco xwb. Kuv tus hluas nraug tias hmo no es niam thiab txiv lawv puas los, ces kuv tias lawv los kawg. Ces kuv tus hluas nraug tias, o, yog li ntawd ces kuv tsis tau nrog koj pw lawm los yom? Ces kuv tias, a, lwm hnub ub tso mas. Ces kuv tus hluas nraug hais tias, kuv tias koj muab kuv ua tag li no es koj puas yuav kuv? Kuv tus hluas nraug tias yuav los mas, kuv yeej yuav yuav koj xwb os, tau txog peb caug es kom ua hauj lwm tag ces kuv yeej yuav koj xwb mas. Kom muab tej qoob xaus tag coj los cia ces kuv yuav koj thaum txog peb caug ntawd. Kuv tus hluas nraug ces nws hais li no rau kuv ces kuv kuj zoo siab tas zog ces kuv tias yuav kuv na. Txawm li cas los koj twb muab kuv ua tag lawm, txhom peb dab peb qhua lawm ces kuv yog koj poj koj sev. Tshuav qhov tias koj tsis tau tuaj coj kuv lawm xwb. Koj tsis yuav kuv mas kuv yeej tsis tso koj tseg li. Ces kuv tus hluas nraug tias, kuv paub lawm mas, kuv los ib yam thiab os. Yog koj khiav mus yuav txiv lawm ces kuv yeej yuav tsis tso koj tseg li thiab. Thaum no lo lig lus ces lam hais tau li no xwb thiab lauj. Ces kuv tus hluas nraug wb sib tham sib tham. Ces nyob rau hmo thib ob no ces kuv niam lawv twb los nyob rau hmo thib ob no ces kuv tus hluas nraug rov qab tuaj saib kuv no los. Ces kuv tias, aws, tuaj los tuaj no ces lub sij hawm no ces peb tab tom ua noj hmo tag nrho, peb twb noj hmo ntxov tsawv na. Peb noj hmo tag nrho li no ces kuv tseem mus da dej nyob rau nram hoob nab. Peb lub hoob nab no mas nyob ib nyuag deb tsis tsawv nyob nram peb lub niag qab tsev thiab. Ces nyob nram lub qab tsev ntawd mas yeej tsis muaj cov niag tsev uas ze nyob nram peb lub hoob nab no thiab os. Thaum no ces kuv tus hluas nraug tuaj ces nws tuaj txog ntawm peb zos, tuaj txog ntawm nram qab zog, nyob rau nram qab zog mas txoj kev tsheb tuaj nrad tuaj, kuv tus hluas nraug los nyob txoj ncauj ke mus nram lawv lub zos mas mus nrad mus lawm. Kuv tus hluas nraug tuaj txog ces nws txawm hu xov tooj tias kuv tab tom ua dab tsi no ces kuv txawm hais tias kuv tab tom da dej. Nws tias kuv da dej nyob qhov twg ces kuv tias kuv da dej nyob nram lub hoob nab nram qab tsev no ces nws tias ces nyob qhov koj tos kuv no ces kuv txawm da xav tias kuv da dej tsuag tsuag es kuv mam li mus ntsib kuv tus hluas nraug no. Kuv tab tom xav no ces kuv da dej tsuag tsuag thaum no ces kuv tab tom muab kuv lub cev yaug tag nrho uas kuv tab tom yuav pleev sab npus xwb los ces cas rag, hnov rag rag cuag li tuaj qheb kiag lub qhov rooj hoob nab los ces kuv yeej hnav lub niag tiab vas kuv qheb kiag ces muab qhov rooj hoob nab liaj kiag rau thiab los. Ces nws cia hais rau kuv tias kom kuv muab rau nws ces nws rag rag tuaj txog ces nws yeej khawm nkaus kuv. Nws khawm nkaus kuv ces nws sab me tes ces yeej xuas kiag hauv tuaj mus xuas kuv sab ncej puab, nws tias kom muab rau nws. Nws yeej hais li no rau kuv ces kuv tias tsis kam no ces nws tias txhob hais qhov tias tsis kam no mas, qhov tsis tsuag tsuag xwb tsam niam lawv pom ces txaj muag no mas. Thaum no ces peb muaj ib niag av nws rau rau dej ntawd thiab ces dej txog ib nta xwb ces haj tseem tso dej nrov nrov ces muab qhov rooj liaj kiag ces nyob sab nraud ces lawv yeej tso dej nrov nrov thiab ces yus sib ua hauv no ces lawv yeej tsis hnov li na. Thaum no ces tso kiag dej, wb muab dej tso kiag rau ces hle kiag kuv cev khaub ncaws los ces wb sib ua los. Sib ua mas zoo nyob tiag tiag li, wb sib deev sib deev sib deev tag li no. Wb sib deev tsuag tsuag tag ces nws mam hnav kiag nws cov khaub ncaws. Ces kuv mam li yaug kiag kuv tag nrho, ces kuv mam hnav kiag kuv lub txoj me phuam vas ces kuv los kiag pem tsev noj ua ntej. Ces kuv tus hluas nraug mam li ua txuj los lawv qab thiab npem ib yam li nws tuaj thiab. Ces kuv hnav khaub ncaws tag nrho ces kuv tus hluas nraug ua txuj tshwm kiag nws qhov rooj thiab. Ces wb yeej sib tham ntev ntev lawm ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej paub tias wb sib tham lawm. Ces kuv tus hluas nraug wb mam li ho sib tham wb mam nyob los wb txoj me kev hlub mas sia plias txoj kev sib deev. Thaum no los mus ces wb yeej sib nco cuag nkaus li los sib sib nco ces tej thaum uas kuv mus pub npua pem teb no ces kuv ib leeg xwb thiab no ces kuv tus hluas nraug tias kom kuv mus kuv ib leeg es nws mam tuaj ua kuv luag no ces nws yeej caij tsheb ncaj qha tuaj ua kuv luag ces wb yeej mus sib deev lawm tej niag hav qub teb, mus txog pem tsev teb ces yeej mus sib deev, deev nram qab nkaug npua, deev qab cooj qaib, deev qhov twg los deev li. Tsuas yog tias Hmoob txhob pom es neeg txhob pom es tsuas yog muaj qhov chaw rau wb sib deev xwb ces wb sib deev. Tom tej tag kev kuv tus hluas nraug tuaj ntsib kuv mus de zaub npua, kuv mus de zaub npua mus txiav taws tej, tom tej tag kev xwb los kuv tus hluas nraug yeej txhob txwm tuaj kom wb tau sib deev xwb los. Wb tau sib deev mas zoo nyob tiag tiag li. Tiam no ces kuv yeej xav tias kuv tus hluas nraug no tib leeg nws thiaj muaj qau xwb, thiaj li txawj ua zoo nyob xwb. Thaum no ces wb sib hlub tas zog. Wb sib sib hlub tas zog, wb tiam sis plias txoj kev sib deev no xwb. Wb twb sib deev sib deev, sib tham sib tham wb txoj kev hlub los mus txog ntua rau thaum uas txog 30 no, ces twb tshuav lub hli no uas txog 30 kiag, tshuav li ib lub hli no txog 30 kiag xwb. Li kuv tus hluas nraug no mas nws deev kuv ntev lawm ces nws yeej tsis tshua hu xov tooj tuaj rau kuv lawm ces tsuas yog kuv hu mus rau nws xwb. Ces kuv hais tias kom nws tuaj saib kuv los qee thaum nws kuj tuaj, qee thaum ces nws tias nws kuj muaj hauj lwm ntau ntau thiab ces nws tsis khoom tuaj. Nws kuj hais li no rau kuv thiab kuv kuj chim chim siab los kav liam thiab, kuv yeej xav tias tej zaum yog nws hauj lwm ntau ntau. Ces tej thaum ces nws kuj tuaj saib kuv tab sis tuaj txog ces wb yuav tsum sib deev xwb. Nws tuaj txog kuv thaum twg mas wb yuav tsum sib deev mas nws thiaj li zoo siab xwb. Ho nws hu xov tooj tuaj tej thaum wb tham ces wb cia li sib cav sib ceg. Nws cia tias yog kuv nws niam pom kuv tham hluas nraug li ub li no thiab nws cia pom kuv tsis zoo li ub li no tuaj. Thaum no ces txog kiag lub hli uas txog 30 no los ces tej zaum kuv tus hluas nraug mas tej zaum nws tham tau hluas nkauj tshiab lawm thiab tab sis ntshe kuv tsis paub xwb. Nyob rau thaum no ces kuv tus hluas nraug wb tsis sib haum li, nws yeej tsis hu ib tsab xais xov tooj rau kuv li lawm. Kuv ces kuv hu mus rau nws ces kuv quaj quaj ces kuv hais tias ua cas thaum es koj tsis tau kuv lub cev es koj twb tsis hais li no ne? Koj twb hais tias koj nco kuv tshaj plaws, muaj hauj lwm tsis muaj los koj tuaj kom tau, koj tuaj cuag kuv kom tau xwb, ua cas hnub no es koj ho ua li no rau kuv? Koj ho hais tias koj muaj muaj hauj lwm koj tsis khoom tuaj saib kuv li no. Ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv hais tias thaum ub mas yog thaum ub, thaum ub mas zoo nkaus koj puv puv, zoo nkaus koj qhov khoom nws ceev ceev, ho nim no koj qhov khoom lub xoob lawm ua tsis zoo nyob yom. Nws cia hais tib lo li no rau kuv ces mob mob kuv siab los kuv chim chim kuv quaj quaj ces kuv tias cas hais dab tsi li koj rau kuv? Wb twb yog ib txwm es swm nkauj swm nraug los mus na, es koj hais dab tsi li no rau kuv na? Es kuv lub me cev koj twb yog tus qheb thawj teg, es yog koj txhob muab qheb txhob muab ua, koj txhob ua ua ces kuv twb tsis pias, kuv twb tsis puas tag npaum li no na. Koj hais dab tsi li no rau kuv, yog koj saib tsis taus kuv hais tuaj qhov kuv ua luaj. Tej thaum mas wb kuj sib sib ceg no, tab sis tej thaum mas wb kuj tham lus luag ntxhi kuj zoo siab thiab os. Ces dhau los mus no ces twb tau li ib lub hlis, lub hli no yuav txog 30 kiag no los ces kuv tus hluas nraug rov qab tuaj saib kuv. Tuaj saib kuv ces kuv chim chim, kuv quaj quaj los kuv tus hluas nraug twb ua rau kuv tu tu siab lawm ces kuv quaj quaj. Kuv quaj quaj rau kuv tus hluas nraug ces kuv hais tias cas sim me neej no es kuv ntsib tau kuv tus hluas nraug, es cas kuv tus hluas nraug yuav siab dub yuav phem luaj. Es kuv faib tag nrho kuv txoj kev hlub rau nws, sim me neej no ces kuv xav tias nws thiaj yog tus zoo tshaj plaws xwb, cas nws tseem ua tau siab phem li no rau kuv thiab. Ces kuv tus hluas nraug hab niam quav ntsej kuv li thiab os, tab sis nws yeej tias, ab, saib yog koj pom tus twg zoo ces koj kuj mus tham koj xwb mas. Ho ntawm kuv ces kuv pom tus twg zoo kuv yeej tham kuv thiab os, ib yam rau qhov koj thiab kuv wb no ces wb sib tham xwb, tab sis wb twb tsis zoo yam tej dab tsi ne, wb yuav muab siab qhaib cia ne, koj tsis tshuav kuv nqe kuv tsis tshuav koj nqe ne. Nws hais li no rau kuv xwb mas kuv mob siab tiag tiag li los. Ces nws hais tias tej zaum kuv yeej yooj yim thiab kuv yeej muab rau txhua tus txiv neej ua, tsis li ntawd ces kuv yeej tsis muab rau nws ua. Txiv neej no mas thaum uas lawv tau yus tag mas lawv hais li no rau yus xwb os. Ntuj aw ntuj, ces txawj muab kuv siab tag npaum, txawj hais rau kuv mob siab tag npaum li no. Ces kuv quaj quaj kuv chim chim siab tas zog li. Txog 30 no ces kuv tus hluas nraug tseem tsis tuaj los. Nws yeej mus tham hluas nkauj lwm lub zos tab sis nyuam qhuav peb lub zos ces kuv tus hluas nraug yeej tsis tuaj li. Thaum no ces kuv chim chim siab, kuv nco nco kuv tus hluas nraug tas zog los. Kuv pheej nco txog qhov uas wb sib daj sib deev nws muab kuv mos cuag nkaus li. Wb txoj me kev hlub mas nim zoo li zoo xwb, mas kuv nco nco kuv tus hluas nraug. Thaum no ces txawm muaj kiag tug Hmoob hluas nraug nyob rau hauv nroog tuaj thiab ces nws haj tseem yuav kuv thiab no los. Nws haj tseem nrog kuv tham ces nws nyiam kuv tas zog no, nws yuav yuav kuv ces kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Ces kuv hais tias kuv tsis tau xav yuav txiv kom nws muab sij hawm rau kuv. Nyob li ntawd nws no mas nws yeej xav xav yuav poj niam lawm ces nws hais tias Yog muab sij hawm rau kuv no ces nws muab sij hawm li ib as thiv rau kuv xwb es kom kuv ua zoo xav. Es yog kuv xav hais tias kuv yuav yuav txiv thiab no ces kuv teb rau nws, nws maj maj yuav poj niam thiab, nws pom kuv zoo zoo nkauj kawg nkaus nws yuav yuav kuv. Hais li no ces kuv tias ua li ntawd muab li sij hawm ib as thiv rau kuv xwb ces kuv muab xav npaum cas los, o, kuv yeej tso tsis tau kuv tus hluas nraug no tseg es kuv yeej xav hais tias kuv ua siab ntev tos nws seb nws puas rov qab tuaj dua lawm, vim kuv nco kuv tus hluas nraug no dhau heev lawm. Nws nrog kuv pw thiaj zoo nyob. Dua li ntawm kuv no mas kuv tsis tau nrog leej twg pw li os, tab sis kuv pheej xav hais tias nws nrog kuv pw thiaj li zoo nyob xwb. No ces kuv pheej muab nws xav rau qhov no ces kuv cia teb kuv tus hluas nraug ntawd hais tias kuv tsis kam yuav nws. Tab sis qhov tseeb tiag no ces kuv pheej xav hais tias kuv tus qub hluas nraug ua thiaj zoo nyob xwb es kuv yeej yuav tos kom tau nws. Thaum no kuv teb li no rau tus hluas nraug ntawd ces tus hluas nraug ntawd kib tiaj li ho pais yuav poj niam lawm thiab lauj. Ces noj peb caug tag nrho li no, ces lub hli no kuv tus hluas nraug no yeej tsis tuaj ua si kuv li os. Tsuas tes kuv hu, tej thaum kuv nyiaj hauv xov tooj tshuav ces kuv hu xov tooj mus rau nws xwb. Kuv hu nrog nws tham ces nws kuj tham tham thiab ces kuv tias cas nws tsis tuaj ua si kuv ces nws tias nws kuj tsis tau khoom. Nws kuj pheej muab ub no coj los tib, muab ub no coj los tib li no xwb los. Ces noj peb caug tag nrho ces kuv hnov kiag moo tias kuv tus hluas nraug yuav kiag poj niam lawm thiab los. Ces mob kuv siab tshaj plaws, mob kuv siab tiag tiag li los. Ces kuv xav hais tias o, thaum ntawd cas kuv ho tsis yog tus uas mus yuav kiag txiv thiab es kuv tsis mus yuav kiag txiv niag thaub ntawd thaum ntawd ntshe kuv twb yog tus xub mus yuav txiv ntshe nws twb yog tus khuv xim kuv as. Es ces kuv haj tseem tsis mus yuav txiv thiab los kuv mas thiaj ruam tiag tiag li. Thaum no ces kuv mob siab tsis mob los kuv twb ua tsis tau li cas lawm ces kav liam ua ib siab xwb los. Ces kuv yeej nco kuv tus hluas nraug tshaj plaws, nco nco txog niaj hnub nim no. Kuv tus hluas nraug ces nws yuav nws tus poj niam ces ua neej qhuas ntxhias li hab quav ntsej kuv li thiab. Kuv dhau los mus no, kuv chim chim siab ces kuv tsis tham ib tug hluas nraug li los. Kuv hluas nraug tuaj ces kuv tsis kam tham hluas nraug li, hluas nraug tuaj ces kuv tsis kam tham. Kuv chim chim siab ces kuv twb tseg tau ib xyoos no ces kuv mam li rov qab tham hluas nraug dua. Mam rov qab tham hluas nraug dua na, mam rov qab tham hluas nraug ces kuv ho tham tau ib tug hluas nraug no. Nws lub siab los kuj zoo zoo thiab, ntxim nws yuav tsis siab phem yam kuv tus qub hluas nraug ntawd vim nws kuj coj tau sab ceem zoo tas zog thiab. Ces kuv mam tau nrog kuv tus hluas nraug tshiab no pw, mas yog txoj kev hlub mas yeej zoo kawg nkaus li thiab. Cas thaum ntawd es tsis nco qab xav es pheej xav hais tias nws ib leeg zoo xwb tsis tau sim coob tus, es xav li ntawd xwb es thiaj ua rau kuv yuam kev tag, mas txawj ua rau kuv chim siab tshaj plaws. Txiv neej mas siab dub tiag tiag li. Nim no ces kuv txoj me kev hlub kuj raws yam li kuv lub siab xav lawm thiab kuj ua tsaug qhov koj tso kuv, qhov koj mus yuav dua lwm tus. Koj txoj me kev hlub uas wb sib daj sib deev yav tag los ces koj txhob xav tias koj tau kuv no, tab sis nyob li ntawm kuv no ces kuv yeej tshuav qhov tias kuv nco koj thiab, tab sis kuv muab xav mus hais tias qhov ntawd ces yog kuv txoj kev kawm es hnub no kuv thiaj txawj ua rau kuv tus hlub xwb. Kuv thiaj li txawj hlub es kuv tus hlub xwb, kuv tsis xav li cas, kuv tsuas muab xav li no xwb. Koj yog ib txoj kev qhia rau kuv tau paub los txog tas li no xwb. Kuv lub neej zoo lawm ces kuv zoo siab lawm os. Kuv vam thiab cia siab tias ib hnub twg tej zaum koj yeej yuav nco kuv thiab. Ib hnub no muaj 24 xuab moos no, dua li 3 xuab moos ntawd ces koj yeej yuav tsum xav thiab yuav tsum nco txog kuv xwb. Txoj me neej neeg ces kuv tsuas muab tham xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias koj tus uas mloog yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Tus uas viv ncaus uas koj muab tuaj tej qhov ces koj kuj sau tob kawg los kuv twb muab hais tsis tau tag, es thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab.